Bonsoir tout le monde. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te ʻāmuiraʻa mai. C'est un réel plaisir pour Jacques et moi-même, donc, de nous tenir devant vous ce soir. ʻOaʻoa rahi nō māua i te tiʻaraʻa atu i mua ia tātou i teie pō. Et nous avons donc, au cours des soirées précédentes, parlé de la statue du livre de Daniel. I nā pō i maʻiri i muri ia tātou, hiʻo mai na tātou i te tiʻi nō te puta a Taniera. La statue qui nous a raconté, en fait, l'histoire du monde et celle à venir. Teie tiʻi faʻaʻite mai tō tātou parau, te parau nō tō te ao nei, nō te ʻohipa i tupu, e tae roa mai i teie mahana, e tē vai mai nei i mua ia tātou. Nous avions aussi parlé de fin du monde. ʻUa paraparau atoʻa mai na tātou, hiʻo atoʻa mai na tātou i te parau nō te hopeʻaraʻa o teie ao. Et en fait, on a préféré parler du retour de Jésus. Terā rā, te taʻo tā tātou i tāpeʻa mai, ʻeiaha te parau nō te hopeʻa o teie ao, te hoʻiraʻa mai ra te Metia. Mais avant d'entrer dans le vif du sujet de ce soir, Hou rā tātou e haere atu i roto i tā tātou tumu pure, tumu parau nō teie pō nei. Je vais juste vous inviter à incliner la tête. Nous allons demander la présence du Saint-Esprit parmi nous. Tītau ai tātou e piʻo noa mai te upoʻo, e ani tātou i te Vārua Maitaʻi e pārahi mai i roto ia tātou. Éternel notre Dieu, c'est avec humilité que nous nous mettons devant toi pour implorer ta présence dans le cœur de chacune des personnes ici présentes, afin que tu ouvres également notre esprit à recevoir ce message que tu as préparé pour nous. Nous nous remettons entièrement entre tes mains, Seigneur. Sois notre guide tout au long de cette soirée. Et c'est par le beau nom de Jésus, notre Sauveur, que nous te demandons ces grâces. Amen. Donc, hier soir, I nā pō nei, Excusez-moi, je connais pas ce truc. Voilà. Hier soir, nous avons vu que le Christ reviendra comme il l'a promis. ʻUa hiʻo mai na tātou i nā pō nei, e hoʻi mai te Fatu mai tāna i fafau mai, mai tāna i faʻaara mai. Et nous avions donc retenu le verset de Jean 14, versets 1 à 3. ʻUa tāpeʻa mai tātou i te ʻīrava Ioane, pene 14, ʻīrava 1 e te 3. Mais, qu'est-ce qu'il y a ? C'est bon ? Mais on a aussi vu qu'il y a cette fameuse pierre qui va prendre toute la place. E ʻua ʻite atoʻa mai na tātou i te parau nō te ʻōfaʻi ʻo tei ʻī te fenua. Et nous savons que le jour où la pierre frappera les pieds de la statue approche. ʻUa ʻite tātou, e te taime te ʻōfaʻi e tau mai ai i te ʻāvae o te tiʻi, teie i mua ia tātou. Et donc, notre intention de ce soir est de découvrir dans la Bible E tā tātou fā nō teie pō, te ʻiteraʻa ia nā roto i te tuatāpaparaʻa i te Pīpīria. Comment les choses vont se passer. Mea nāfea te tupuraʻa o te ʻohipa. Le projet de Dieu, c'est d'avoir un peuple qui sera dans le royaume qu'il a préparé. Te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia nehenehe ia tōna pupu taʻata ʻia fānaʻo i te pātireia o tāna i faʻaineine. Préparé pour qui ? Faʻaineinehia nō vai? Pour vous, pour moi, Nō ʻoe e nōʻu. Pour ceux qui croiront en lui et se mettront au bénéfice de sa grâce. Nō rātou atoʻa tei tiʻaturi iāna e ʻua tuʻu i tō rātou parau i roto i tōna here faito ʻore. Ceux qui étaient présents donc hier se souviennent des paroles de Jésus. Nō te mau taʻata i ʻāmui mai i nā pō nei, tē haʻamanaʻo ra paha rātou i te pāpaʻiraʻa, te parau i faʻahitihia mai e te Metia. Là, c'est pas le bon. Ah oui, j'ai appuyé trop fort. Donc, dans Jean 14, comme je le disais au début, nous allons juste garder le verset 3. I roto i te Ioane 14 mai tei parauhia atu nei, tāpeʻa mai rā tātou i te ʻīrava 3. Et lorsque je m'en serai allé, que je vous aurai préparé une place, E oti anaʻe te faʻaotihia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra. Je reviendrai et je vous prendrai avec moi. E hoʻi mai au e arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra. Afin que là où je suis, vous y soyez aussi. E reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Quelle belle promesse, n'est-ce pas ? Terā ānei te hōʻē parau fafau nehenehe mau. Notre première démarche de ce soir, donc, va consister à répondre à une question que vous vous posez certainement. Te taʻahiraʻa mātāmua tā tātou e rātere atu i teie pō, te pāhonoraʻa i te hōʻē uiraʻa e vai atoʻa ra i roto ia ʻoutou. Quand aura lieu cet événement ? E aha mau ia te taime e tupu mai ai te ʻohipa nei? Depuis que Jésus a dit qu'il reviendrait, Mai te taime mai te Mesia i parau ē, e hoʻi mai ʻoia. Cette question a toujours préoccupé les hommes de toutes les générations. ʻUa vaivai noa ra te uiuiraʻa i roto i te mau taʻata i te roaraʻa nō te tau. Les disciples même ont posé la question à Jésus. Tae atu i te mau pipi, ʻua ui atoʻa rātou i te uiraʻa i te Mesia. Lisons cet épisode de la vie de Jésus ici-bas. Taiʻo mai tātou i te ʻāʻamu nō terā taime i te Mesia i te ao nei. Dans Matthieu au chapitre 24 et au verset 3 à 5. E taiʻo mai nā mua tātou i te Mataio pene 24, mai te ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 5. Il s'assit sur la montagne des Oliviers. Tē pārahi ra ʻoia i niʻa i te mouʻa ra i Oriveta. Et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question. ʻUa haere ʻōmoʻe mai ra tāna mau pipi iāna, e ʻua nā ʻō mai ra. Dis-nous, quand cela arrivera-t-il ? E faʻaʻite mai ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea nei. Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde ? E te tāpaʻo o tō ʻoe ra taeraʻa mai, e te hopeʻa o teie nei ao. Jésus leur répondit, Prenez garde que personne ne vous séduise. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra, e ʻara ia ʻoutou, ʻia ʻore roa ʻoutou ʻia vare i te taʻata. Car plusieurs viendront sous mon nom, disant, C'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. E rave rahi tē haere mai mā tōʻu nei iʻoa, e tē nā ʻō ra mai ē, ʻo vau te Mesia, e rave rahi hoʻi tē vare. Notons que les disciples ne demandent pas à Jésus s'il reviendra ou non. Teie nei e hiʻo maitaʻi tātou, ʻaita te pipi e tītau nei te Mesia i te faʻaʻiteraʻa mai, e hoʻi mai ānei ʻoia ʻaore ʻaita ānei. Mais quand cela arrivera et quel signe permettra de savoir que ce jour est là ? Tā rātou rā e tītau ra, e aha te taime e tupu ai, e aha te tāpaʻo e faʻaʻite mai nō taua mahana ra. Jour, comme on dit dans la fin du verset 3, qu'on a appelé la fin du monde. Mai te faʻahiti ai te hopeʻa nō te ʻīrava 3 nei, te hopeʻa o teie ao. Alors, si Jésus ne devait pas revenir, Teie nei, ʻāhani te Mesia e ʻita e hoʻi mai. Il aurait certainement profité de cette occasion pour dire aux disciples qu'ils n'avaient pas compris. E rave ʻoia i te taime nō te haʻapāpūraʻa i te mau pipi, ʻaita tō rātou feruriraʻa e matara maitaʻi. Qu'il n'était donc pas question pour lui de revenir. Eʻita ʻōna e hoʻi mai. Mais loin de là. ʻAita roa atu ra. Il leur annonça, au contraire, un certain nombre de choses qui vont se produire. ʻUa faʻaʻite ra ia rātou te mau tāpaʻo e tupu mai. En commençant par exemple par les mettre en garde. Nā mua roa mā te faʻaararaʻa ia rātou. Et nous le voyons, que personne ne vous séduise, au verset 4. Mai tā tātou e taiʻo mai i tā tātou ʻīrava 4, ʻeiaha te hōʻē e haere mai haʻavare ia ʻoutou. Au cours de cette décennie, I nau ʻahuru matahiti i muri ia tātou. Des prétendus Christ n'ont pas cessé de se manifester. Mea rahi te mau Mesia haʻavare ʻo tei fā mai i terā vāhi, i terā vāhi. On en a parlé en France, aux États-Unis, ʻUa parauhia ana ʻua fā mai i Farāni, i te fenua Marite. En Suisse, I te fenua Tuete atoʻa. En Australie. Australia. En Australie, il n'y a pas très longtemps, hein, on en a entendu parler. I tō Australia, e ʻere mea maoro aʻe nei i muri ia tātou. Mais aussi dans d'autres parties du monde. E ʻua tupu atoʻa i te ʻati aʻe te ao nei. Mais comme il est dit à la fin du verset 5, Mai te reira e faʻahiti ra i te hopeʻa o te ʻīrava 5. Ils ont séduit beaucoup de gens. Mea rahi tē vare ia rātou. Dont certains ont même été entraînés dans des suicides collectifs. Tā tātou e faʻaroʻo mai na mea rahi, rave rahi i roto ia rātou, ʻua haere roa i te haʻapoheʻeraʻa. Nous avons perdu un ami suisse dans ce suicide collectif qui a eu en Suisse. Nō māua nei ʻua pohe hōʻē hoa tō māua nō te fenua Suisse, i roto i te mau taʻata i haʻapohe ia rātou. Tout ça parce qu'ils n'avaient rien compris à la Bible, Nō te mea, ʻaita ʻoia i māramarama maitaʻi i te parau nō te Pīpīria. À la promesse du retour de Jésus. I niʻa i te parau fafau nō te hoʻiraʻa mai te Mesia. Si seulement ces personnes avaient eu connaissance de ce que dit la Bible ʻAhani te mau taʻata nei māramarama i te faʻaararaʻa tā te Pīpīria. Et qu'elles avaient pris ces enseignements au sérieux. ʻO tei tāpeʻa i te mau haʻapiʻiraʻa i roto ia rātou. Je remercie le Seigneur de nous avoir prévenus. Haʻamāuruuru nei i te Fatu nō te faʻaararaʻa mai tātou i te ʻohipa e tupu ra. Afin de ne pas nous laisser prendre par cette séduction dont il fait mention dans ce verset. ʻIa ʻore tātou ʻia hema i roto i te herepata e faʻaʻitehia i roto i te ʻīrava. Mais le Seigneur ne nous laisse pas pour autant dans l'ignorance. Terā rā, ʻaita te Fatu e vaiiho mai tātou, ʻia vaiiho pōiri noa mai tātou. Dans Matthieu 24, au verset 6 à 8, I roto ia tātou i te Mataio, te pene 6 ra, te pene 24, ʻīrava 6 ra e te 8. Voici ce que Matthieu nous dit. Teie te faʻahitiraʻa. Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. E faʻaroʻo ʻoutou i te parau tamaʻi, te ʻaueroʻa tamaʻi. Gardez-vous d'être troublés. E ara rā, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. Car il faut que ces choses arrivent. ʻIa tupu hoʻi taua mau mea ra, e tiʻa ai. Mais ce ne sera pas encore la fin. ʻAita rā e fātata te hopeʻa i reira. Une nation s'élèvera contre une nation. E tiʻa mai hoʻi te tahi fenua, e ʻaro mai te tahi fenua. Et un royaume contre un royaume. Te tahi pātereia e ʻaro mai te tahi pātereia. Et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. E oʻe hoʻi, e te maʻi, e ʻaueue fenua. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. E mata meihaʻi anaʻe ra teie nei mau mea nō te pohe. Jésus dit donc qu'avant sa venue, Teie te Metia e faʻaara mai nei hou ʻoia e hoʻi mai ai. On entendra parler de guerre et de soulèvement des peuples, des nations. E faʻaroʻohia te parau nō te tamaʻiraʻa, e te tiʻaraʻa mai terā e terā nūnaʻa. Qu'il y aura des tremblements de terre, E tupu te ʻaueʻeraʻa fenua. Des famines. E rahi te fifi nō te maʻi, nō te poʻia. Alors, qu'en est-il de tout cela ? E aha mau nei tā tātou i ʻite ra i teie mahana nei? Je n'ai pas l'intention de vous relater tout ce que la télé nous montre. ʻAita vau e hinaʻaro e faʻatiʻa atu i te taʻatoʻaraʻa te mau parau ʻāpī hōroʻahia mai nei te ʻāfata teata. Parce que nous les vivons en ce moment. Nō te mea tā tātou e ora ra i teie mahana. Et c'est ce que Jésus a annoncé il y a très longtemps. Te mea atoʻa ia tā te Metia e faʻaara atu mai na. Nous n'avons en effet jamais autant entendu parler de guerre, ʻOia mau, ʻaita te parau tamaʻi faʻaroʻohia nei mai tā tātou e faʻaroʻo ra i teie mahana. De soulèvement, de révolte. Te ʻaueueraʻa, te tupuraʻa te ʻaueueraʻa nā roto i te mau nūnaʻa. À la fin de ce que les politologues ont appelé la guerre froide, ʻIa tae mai i te anotau hopeʻa o tā te mau ʻaivānaʻa i te ʻohipa poritita e parau, te hōʻē ia tamaʻi huna, tamaʻi toʻetoʻe parau i te rōpapa, tamaʻi huna ra. Entre les États-Unis et la Russie, I roto i te fenua Marite e te hau Rūtia, nuʻu faʻehau Rūtia. Tout le monde se réjouissait en se disant, ça y est, on est parti pour la paix. Te hopeʻaraʻa te aroraʻa nei i roto i rāua, nā ʻō te taʻata ē, ʻua hoʻi mai te hau. Et au moment où on s'y attendait le moins, I te taime mau, ʻaita tātou i ara ra. La guerre a éclaté en Irak. ʻUa tupu te tamaʻi i te fenua Iratia. Et ça a été le début de nombreux foyers de guerre et de soulèvement dans tous les continents. E te tamaʻi nei tupu i Iratia, nāna i ʻōmua mai te mau tamaʻi atoʻa tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Et cela jusqu'à aujourd'hui. E tae roa mai i teie mahana, e orahia nei tātou. On entend parler de la Syrie. Tē faʻaroʻo ra tātou i te parau nō Turia, Tiria. Je retiens la Syrie parce qu'on en parle encore en ce moment. Tāpeʻa mau i te parau nō te fenua Tiria nei, nō te mea tā tātou e faʻaroʻo ra i te ʻāfata teata i teie mahana. Mais il y en a d'autres ailleurs qui se préparent. Tē vai atoʻa ra rā tē faʻaineine mai nei. Et nous pouvons faire le même constat pour les famines. ʻOia atoʻa te parau nō te oʻe. E te poʻia, ʻati aʻe. Aujourd'hui, 5 septembre 2013, I te 5 nō tetepa 2015 i teie mahana nei. 13. 13. Donc, à l'heure actuelle dans le monde, Teie mahana nei e orahia nei tātou e ʻati aʻe te ao nei. Eh bien, qu'est-ce qu'il y a ? La crise économique. Te fifi ra te tereraʻa faufaʻa. Ça aussi, c'est pas la peine que je m'étale là-dessus. ʻAita atoʻa e faufaʻa nō tātou e faʻahohonu i te parau faʻaarahia mai. L'inflation. Te taʻumaraʻa te moni hoʻo i niʻa. On le sent bien quand on va faire son plein à la station. Tē ʻite ra tātou e haere ana tātou e tītau i tō tātou mōrī i roto i te pereʻoʻo. Vāhi pāmuraʻa mōrī. Mais il y a aussi la sécheresse. Terā te tupu atoʻa ra te paʻura. Paʻura. ʻUa paʻura te feruriraʻa. Plus de huit personnes meurent toutes les secondes de faim à cause de la sécheresse. E vaʻu taʻata teie e pohe nei i te mau tetoni atoʻa nō teie fifi paʻura nei. Alors même que dans certains pays, des stocks de produits alimentaires sont détruits. ʻĀreʻa i roto i te mau fenua, teie te māʻa e faʻaruʻehia nei. Pourquoi ? C'est juste pour sauver le cours de ces produits, pour ne pas qu'ils perdent de l'argent. Nō te mea noa iho hinaʻaro rātou ʻia tāpeʻa te pene nō te hoʻo o te mau māʻa nei, ʻeiaha ʻia topa. À côté, les gens meurent de faim. E piʻo noa mai ra ia rātou te taʻata e pohe nei i te poʻia. Le nombre de tremblements de terre a augmenté au cours de ces dernières années. E te ʻāueueraʻa fenua, ʻua taʻu mai i niʻa i te mau matahiti i maʻiri i muri ia tātou. Et les villes ou les pays qui se trouvent sur des zones sismiques sont en alerte permanente. E te mau ʻoire, mau fenua, tei niʻa rātou i te reni nō te ʻāueueraʻa fenua, tē vai ra noa nei. Dans la suite du texte de Matthieu 24, au verset 9, I roto i te pūʻoiraʻa mai i te ʻīrava 9 nō te taiʻoraʻa tā tātou i Mataio pene 24. Jésus dit qu'on assistera à une haine des chrétiens. Tē faʻaroto mai ra ʻo Ietu, e tupu te ʻinoʻino i te Teretetiano i te rahiraʻa. Alors on vous livrera au tourment et l'on vous fera mourir, et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. E pūpū hoʻi rātou ia ʻoutou nō te pohe, e taparahi pohe-roa-hia, e taparahi pohe-roa-hia ia ʻoutou, e ririhia ʻoutou e te mau fenua atoʻa i tōʻu nei iʻoa. Oui, on assiste à une haine des chrétiens. ʻOia mau, tē ʻite ra tātou i teie ʻinoʻinoraʻa i te Teretetiano i te tupuraʻa. Et aussi à une croissance de l'iniquité, du mal, de l'injustice. E te tupu-atoʻa-raʻa mai te parau nō te tano ʻore, te oraraʻa. Et les médias nous racontent cela régulièrement. Tā tātou e nehenehe e taiʻo i roto i te mau veʻa, e nā roto atoʻa i te ʻāfata teata i te mau parau ʻāpī. Pendant la période de Noël, par exemple, plusieurs attentats sont menés contre des chrétiens. Hiʻo tātou i te ʻōroʻa Noera i maʻiri i muri ia tātou, mea rahi te mau tōtōāraʻa i tōtōāhia i niʻa i te mau Teretetiano, i roto i tā rātou ʻōroʻa. Quant au mal et à l'injustice, Parau rā nō te hāmani-ʻino-raʻa. Je ne pense pas que je doive vous convaincre de cela parce que c'est la réalité. ʻAita e manaʻo nei, nehenehe au, e au iāʻu ʻia tāuʻaparau atu nō te haʻapāpūraʻa ia tātou, nō te mea te ʻohipa e tupu nei. Selon les paroles rapportées par Jésus dans l'évangile de Matthieu, E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te faʻahitiraʻa a Ietu Metia i pāpaʻihia i roto i te Mataio. Chapitre 24, verset 14, Pene 24, ʻīrava 14. La prédication de l'évangile dans le monde entier sera le dernier signe. E te pororaʻahia te ʻevaneria e ʻati aʻe te ao nei, teie te hōʻē te mau tāpaʻo hopeʻa roa. Et cela est en train de s'accomplir. Te ʻohipa e tupu nei i teie mahana. Car aujourd'hui, rares sont les pays où l'évangile n'a pas encore pénétré. Nō te mea i teie mahana e orahia nei tātou, ʻaita e fenua e toe ra i te tomoraʻahia te ʻevaneria. Les disciples ont cru à la prochaine venue de Jésus. ʻUa tiʻaturi te mau pipi i te piti nō te hoʻiraʻa mai te Metia. Alors qu'ils n'avaient aucune indication qui leur permettait d'y croire. E nō rātou i terā ra tau, ʻaita e tāpaʻo nō te haʻapāpūraʻa ia rātou i te tiʻaturiraʻa i teie parau nei. Ils y ont cru parce que Jésus l'a dit. ʻUa tiʻaturi rātou nō te mea nō hea nā Ietu i parau mai. On va dire, comme on dit aujourd'hui, ils l'ont cru sur parole. Mai tā tātou i faʻaroʻo i parau, ʻia parauhia i teie mahana nei, ʻua tiʻaturi noa i te parau parauhia. Mais aujourd'hui, nous n'avons aucune raison de douter du prochain retour de Jésus. Nō tātou rā i teie mahana nei, ʻaita e tumu nō tātou i te ʻoreraʻa e tiʻaturi i te hoʻiraʻa mai tō Ietu. Puisque l'accomplissement de la première partie de la prophétie s'est réalisé, Nō te mea ʻua tupu te tuhaʻa mātāmua nō te mau parau i tohuhia mai na. Comme l'avait annoncé Daniel et qu'on a vu les deux derniers soirs. E tā tātou i ʻite mai na i roto i te faʻahitiraʻa a Taniera. Donc, il n'y a aucune raison pour que le reste ne s'accomplisse pas. ʻAita hōʻē tumu e ʻore ai te toeʻa o te parau tohu e tupu ai. L'évangéliste Matthieu termine cet événement. Pardon. L'évangéliste Matthieu, d'ailleurs, termine cet événement. E te parau ʻevaneria o Mataio, teie tāna faʻahoperaʻa i tāna faʻahitiraʻa i te parau nei. En disant, alors viendra la fin. E i reira e tae mai ai te hopeʻa. Voilà ce qu'il dit à la fin du verset 14 dans Matthieu 24. E teie te faʻahoperaʻa nō te ʻīrava 14 i roto i Mataio pene 24. Nous ne vous avons pas donné tout le chapitre 24 à lire ce soir. ʻAita i hōroʻahia atu e taiʻo tātou i te taʻatoʻaraʻa nō te pene 24. Mais c'est un chapitre très important. Ce soir, en rentrant, je vous conseille de le lire entièrement. Terā rā, e mea faufaʻa teie taiʻoraʻa tā tātou, mai te peu e tiʻa e hoʻi atu tātou i teie pō, taiʻo tātou i te pene 24 Mataio. Nous avons en plus des signes annoncés par Jésus qui s'accomplissent là, sous nos yeux. E rave rahi mau tāpaʻo i faʻaroʻohia mai te Metia, teie e tupu nei i mua i tō tātou mata. Et au cas où l'un d'entre vous aurait besoin d'un élément supplémentaire, Mai te peu tē vai ra te tahi hinaʻaro i te tahi haʻapāpūraʻa hau atu ā. Pour être convaincus du prochain retour de Jésus. ʻIa nehenehe tō rātou feruriraʻa ʻia mārama, ʻia matara maitaʻi, i niʻa i te parau nō te hoʻiraʻa mai te Mesia. Alors nous allons lire ce que dit l'apôtre Paul dans 2 Timothée 3, versets 1 à 5. E taiʻo atu ia tātou i te faʻahitiraʻa a te ʻāpōsetolo Paulo i roto i te Timoteo 2, pene 3 mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 2. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. E tupu te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei. Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux. ʻIa ʻite mai ʻoe, e riro te taʻata nei e miʻimiʻi, e nounou moni, e faʻahaha, e teʻoteʻo, e faʻaʻino, e faʻaroʻo ʻore i te metua, e māuruuru ʻore, e te viʻiviʻi. Insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien. E aroha ʻore, tāhemu parau, e pari haʻavare noa, e haʻapaʻo ʻore, e ʻiriā i te au ʻore i te taʻata maitataʻi ra. Traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu. E haʻavare, e mārō, e faʻateitei i te hinaʻaro i te mau mea e navenave ai ra, e ʻaore hinaʻaro i te Atua. Ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force, éloigne-toi de ces hommes-là. E hōhoʻa paieti hoʻi tō rātou, e te pūai ra o te reira ra, ʻua hunahia ia ia rātou, e fāriu ʻē ʻoe i te reira. Chers amis, est-ce qu'il est besoin de faire la démonstration de ces caractéristiques que donne l'apôtre Paul pour dire que cela correspond à ce que les hommes vivent aujourd'hui ? Mau hoa here, e au ānei tātou i haʻapāpū atu ai te ʻohipa e orahia nei tātou i teie mahana nei, i niʻa i te manaʻo e hōroʻahia ra i te taiʻoraʻa. N'avons-nous pas tous les jours des exemples qui montrent que dans ce monde, c'est chacun pour soi ? ʻAita ānei tātou i ʻite ra, ʻati ai tātou te ʻohipa e orahia ra tātou i teie mahana nei, haʻapaʻo noa te taʻata iāna. Nous voyons le nombre croissant de personnes tentant leur chance au jeu d'argent. Tē ʻite ra tātou i te rahiraʻa te taʻata e haere ra e tāmata i te hautiraʻa i te pere moni. Ils sont chaque jour plus nombreux. E tei rātou e rahi noa atu nei te mau mahana atoʻa. N'est-ce pas une preuve que les hommes sont amis de l'argent ? E ʻere ānei te hōʻē haʻapāpūraʻa, ʻua hutihia te manaʻo o te taʻata i niʻa i te moni. Plus on en a, plus on en veut. Rahi atu ā tā tātou, rahi atu ā tō te hinaʻaroraʻa. Les vols, les viols, Te ʻiā, te māferaraʻa. Les enlèvements, les meurtres. Te ʻiāraʻa taʻata, tapahiraʻa taʻata. Il y en avait pas plus tard que vendredi dernier chez nous. ʻUa ʻite tātou, ʻaita i maoro aʻenei, te Faraire i maʻiri aʻenei i ō tātou nei. L'insécurité dont les médias donc font état tous les jours. Te ʻoreraʻa te taʻata e pāruru faʻahouhia tā te mau e faʻaʻite ra tātou i te mau mahana atoʻa. Tout cela ne témoigne-t-il pas de l'insensibilité et de la cruauté des hommes ? ʻAita ānei te mau mea nei e haʻapāpū mai ra ia tātou, te ʻoreraʻa terā aroha e vai ra i roto i te ʻāʻau o te taʻata e tōna ʻino. Combien de ceux qui vont à l'église ou au culte un jour ou l'autre de la semaine ? E hia o rātou e haere nei i te pureraʻa i te tāpati, ʻaore rā i te hōʻē mahana ʻē atu i te hepetoma. Sont impliqués dans des vols, des adultères, des actions perverses. Tei atoʻa rātou i roto i te mau fifi e faʻaarahia ra i ʻō nei. N'est-ce pas cela aussi avoir l'apparence de la piété ? E ʻere ānei teie te hōhoʻa paieti i parauhia ra? Ceux qui lisent la Bible ne sont pas étonnés qu'il en soit ainsi. Nō tātou rā e tuatāpapa nei tātou i te Pīpīria, ʻaita tātou e māere i te tupuraʻa te mau ʻohipa. Puisqu'ils savent que nous, selon la prophétie, que nous vivons à la fin de l'histoire du monde. Nō te mea ʻua pāpū ia tātou ʻia au i te tātararaʻa te mau parau tohu, tei tātou i te hopeʻa roa o te ʻāʻamu o teie ao. Et que l'apôtre Paul aussi nous dit qu'il en sera ainsi dans les derniers jours. E tā te ʻāpōsetolo atoʻa ia ʻo Pauro e faʻaara mai ra, te ʻohipa atoʻa ia e tupu i te anotau hopeʻa. Souvenons-nous, une quantité de prédictions avait circulé annonçant la fin du monde. Haʻamanaʻo na tātou mea rahi mau parau i faʻaʻitehia, e hope te ao nei i te matahiti i maʻiri aʻenei, 2012. La date même avait été fixée. E tae atu i te taiʻo mahana ʻua faʻaʻitehia mai. Vous vous en souvenez, hein ? Haʻamanaʻo tātou. Ouais, la fin du monde était prévue pour le 21 décembre 2012. E te hopeʻaraʻa o te ao nei, ʻua faʻaʻitehia mai nei e rātou, nō te 21 nō Tītema i te matahiti i maʻiri aʻe nei, 2012. Plusieurs oracles avaient prédit Nostradamus. Mea rahi te mau taʻata i tohu mai na. Et donc, la fin du monde ou l'apocalypse était prévue pour le 21 décembre 2012. E te hopeʻaraʻa nō te ao nei, nō teie taiʻo mahana i hōroʻahia atu ra. Selon leur tradition, pour les Mayas, ʻIa au ra i te peu a te nūnaʻa Maya. Pour eux aussi, il y aurait donc au solstice d'hiver de 2012 un grand changement. ʻO nō rātou atoʻa i roto i tā rātou arataʻiraʻa i te taiʻo mahana nei nō te ʻāvaʻe Tītema, e tupu te hōʻē tauiraʻa. Et ils confirment sans équivoque la fin du monde. E ʻua haʻapāpū atoʻa na rātou te hopeʻaraʻa nō teie ao. Et nous savons aujourd'hui comment cela s'est terminé. ʻUa ʻite tātou i te ʻohipa i tupu. Qu'en est-il réellement ? Terā rā, e aha mau na te parau mau i roto i te mau parau e faʻatutuhia nei? Je ne crois pas, pour ma part, en toutes ces dates fixées par-ci par-là. Nōʻu nei, ʻaita roa vau e tiʻaturi ra i te mau taiʻo mahana tā rātou i haʻamau. Mais je dis que ces prédictions ont un avantage. Terā rā, nehenehe au e parau ē te mau parau, te mau faʻaararaʻa, tē vai ra te vāhi maitaʻi i roto. Je dirais même deux avantages. E piti vāhi maitaʻi tā tātou e nehenehe e hiʻo i roto. Le premier, c'est que les hommes croient en la fin du monde annoncée par la Bible. Nā mua roa, e hutihia te manaʻo o te taʻata, te tiʻaturiraʻa i te parau nō te hopeʻa o te ao, tei faʻaroʻohia i te Pīpīria. Le deuxième, c'est qu'ils invitent l'humanité à se préparer à cet événement, puisqu'ils annoncent. E te piti, teie atoʻa e tūraʻi nei te taʻata i te faʻaineineraʻa nō te hopeʻa o te ao e fā mai nei. Oui, ils annoncent, comme le prédit la Bible, l'imminence donc du jugement dernier. ʻOia mau, tē rātou e faʻaara atoʻa nei mai tei faʻaarahia i te Pīpīria, te fāraʻa mai nō te hopeʻa o te ao. Le monde dans lequel nous vivons touche à sa fin. ʻOia mau, te mau hoa here, teie ao e orahia nei tātou, teie ʻōna i te hopeʻa o tōna parau. La venue de Jésus est une certitude qui est sur le point de se réaliser. E te hoʻiraʻa mai i te Mesia, hōʻē te ʻohipa pāpū e ʻua fātata i te tupu. Le jour où le Christ viendra chercher ses élus, comme il l'a promis, est proche. Te mahana te Mesia e hoʻi mai ai nō te tiʻi tōna pupu taʻata mai tāna i fafau mai, teie i mua ia tātou. Alors, j'aurais aimé vous dire à quelle date aura lieu cet événement. Hinaʻaro ai, mea ānei e nehenehe tāʻu e faʻaʻite ia tātou i teie pō nei, e aha te taiʻo mahana e tupu ai teie ʻohipa. Mais la parole de Dieu ne le permet pas. Terā rā, ʻaita te pāpaʻiraʻa moʻa e fāriʻi ra i teie arataʻiraʻa. Jésus dit d'ailleurs, ʻO tā Ietu atoʻa i haʻapāpū. Dans Matthieu 24, verset 36, I roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 36. Pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait, mais le Père seul. ʻĀreʻa te reira mahana, i te reira hora, e ʻore roa te hōʻē e ʻite, e ʻore hoʻi te mau merahi o te raʻi, maori rā ʻo tāʻu Metua anaʻe ra. Même Jésus ne le sait pas. ʻO Ietu iho ʻaita ʻoia e ʻite. Le Père seul le sait. Metua anaʻe ra tei ʻite. Alors pourquoi nous permettons-nous de donner des dates ? E aha paʻi ia te tumu te taʻata i hōroʻa i te hōʻē taiʻo mahana? Mais puisque nous sommes réunis Nō te mea hoʻi tei tātou i teie pō i ʻāmui nei. Pour savoir aussi ce que dit la Bible sur ce qui se passera ce jour-là, Nō te pāpū atoʻa ra i te parau e faʻahitihia i te Pīpīria nō taua mahana ra. Alors nous allons d'abord l'interroger pour savoir de quelle manière Jésus reviendra. E ui ia tātou i roto i te Pīpīria nei nō te tiʻiraʻa i te pāhonoraʻa i tā tātou uiuiraʻa i te parau nō te hoʻiraʻa mai te Mesia, nō te mahana nō tōna hoʻiraʻa mai. Donc, après avoir promis à ses disciples de revenir, I muri aʻe i tōna fafauraʻa i tāna mau pipi e hoʻi mai ʻoia. Jésus fut enlevé au ciel. ʻUa ravehia atu Mesia, ʻua reva i te raʻi. D'ailleurs, le monde entier fête son ascension au mois de mai ou juin, là, hein. E tei ʻōroʻa nei te haʻatupuhia nei tō te ao nei, nō tōna maueraʻa i te ʻāvaʻe parauhia aʻe nei. Mais comme on fête aussi sa naissance en décembre. Mai tā te taʻata atoʻa e faʻahaʻamanaʻo nei i tōna fānauraʻa i te ʻāvaʻe Tītema. Ce qu'on ne sait pas toujours, Te mea rā ʻo tei ʻore roa e faʻahiti-pinepinehia nei. C'est qu'au moment où il partait, que Jésus partait donc, Te taime ʻoia a reva atu ai. Des anges ont confirmé que Jésus reviendrait. ʻUa tiʻa mai te tahi mau merahi nō te haʻapāpūraʻa e hoʻi mai te Mesia. Lisons cet épisode dans Actes chapitre 1, versets 9 à 11. E hoʻi tātou e taiʻo i te parau nei i roto i te ʻOhipa pene 1 mai te ʻīrava 9 e tae atu i te 11. Après avoir dit cela, il fut élevé pendant qu'ils le regardaient et une nuée le déroba à leurs yeux. E tē parau noa ra ʻoia i taua mau parau nei, E tē hiʻo noa mai ra rātou iāna, ravehia atu ra ʻoia i niʻa, e vēhia mai ra ʻoia e te ata, moʻe atu ra ʻoia i tō rātou mata. Et comme ils avaient les regards fixés vers le ciel pendant qu'ils s'en allaient, voici, deux hommes vêtus de blanc leur apparurent. E tei tō rātou tiʻatonu maiteraʻa i niʻa i te raʻi, i te peʻeraʻa atu ʻoia i niʻa ra, inaha, tē tiʻa noa mai ra e toʻopiti puʻe taʻata i pihaʻi iho ia rātou mā te ʻahu teatea. Au verset 11, et ils dirent : Hommes Galiléens, pourquoi vous arrêtez-vous à regarder au ciel ? Ce Jésus qui a été enlevé au ciel du milieu de vous viendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. ʻO tē parau mai rātou, e te mau taʻata o Tarirea nei, e aha ʻoutou i tiʻa noa ai, e i tiʻatonu mārō ai i niʻa i te raʻi? ʻO Ietu nei ā, tei ravehia aʻe nei i niʻa i te raʻi, e hoʻi mai, e hoʻi mai ā, e hoʻi mai, mai te reira atoʻa, mai te reira atoʻa ra, mai tā ʻoutou i ʻite atu iāna, i te revaraʻa atu i niʻa i te raʻi ra. Des éléments de réponse à notre première question se trouvent au verset 11. Tē ʻite nei tātou i te ʻīrava 11 nei, te tahi pāhonoraʻa, te tahi tuhaʻa nō te pāhonoraʻa tā tātou uiraʻa. Ce Jésus qui a été enlevé au ciel du milieu de vous, Terā Ietu i ravehia atu i niʻa i te raʻi mai roto mai ia ʻoutou. Disent les deux hommes vêtus de blanc, Mai tei faʻahiti e te nau taʻata ʻahu teatea tō rāua. Et qui ne sont autres que des anges, E te nau taʻata nei merahi ïa. Viendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. E hoʻi mai ïa mai tā ʻoutou i ʻite atu iāna i te haereraʻa i niʻa i te raʻi. Donc celui qui reviendra, E ʻoia ʻo tei hoʻi mai. Eh bien, tout d'abord, il est le même que celui qui est monté. ʻOia atoʻa ïa, ʻoia atoʻa ïa terā i taʻuma atu. Ensuite, il reviendra de la même manière qu'on l'a vu aller au ciel. E hoʻi mai ʻoia i au i tā rātou i ʻite iāna i te haereraʻa atu i niʻa i te raʻi. C'est-à-dire de façon visible, vue par tous. ʻOia hoʻi ïa, e ʻite matahia e te taʻatoʻaraʻa. Notons que Jésus l'avait déjà dit auparavant. Tāpeʻa mai na tātou ʻua faʻahiti atoʻa na Ietu i teie parau nei. Dans Matthieu 24, toujours, I roto noa i Mataio pene 24. Au verset 27. ʻĪrava 27 ra. Car comme l'éclair part de l'Occident et se montre, de l'Orient et se montre jusqu'en Occident, ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. E au hoʻi te haereʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei i te uira e ʻanapa i te hitiʻa o te rā, e ʻanaʻana noa atu ra i te toʻa o te rā. Oui, tout comme l'éclair donc qui illumine le ciel s'impose à tous les regards, ʻOia mau, mai te uira e ʻanapa e ʻati aʻe, ʻo tā te mata taʻata e ʻite. Eh bien, le retour de Christ se fera de la même manière. ʻOia atoʻa ïa te hoʻiraʻa mai te Metia, teie atoʻa te ʻohipa e tupu. Mais cette fois, l'éclair ira de l'Orient à l'Occident, de l'Est à l'Ouest du monde. Terā rā, e haʻapāpūhia mai nei, teie ʻanaparaʻa uira nei, mai te toʻa o te rā, haere atu i te hitiʻa, mai te hitiʻa o te rā, haere atu i te toʻa o te rā. S'imposant à tous les regards humains. E ʻite te mata o te taʻata atoʻa. Bien souvent, j'ai une cousine qui parle d'apparition. E pinepine, tē vai ra hōʻē fētiʻi nō māua, tē tāna pinepine ʻōna i faʻahiti i te parau nō te fāraʻa mai. Ils se rendent très nombreux à des apparitions, à des endroits, ils veillent toute la nuit pour voir une apparition de Jésus ou de choses comme ça. Mea rahi rātou e haere i te hōʻē vāhi fenua Marite, i reira rātou e haere e hiʻo i te Metia i te fāraʻa mai. Et quand on lui demande, et vous avez vu ? Te taime rā māua e parau atu ē, ʻua ʻite na ʻoutou i te mata ʻoutou? Ah non, moi je n'ai pas vu, mais lui, il a vu. ʻAita, nō, ʻaita ʻua ʻite ʻōna rā, ʻua ʻite ʻōna. Et pourtant, le verset est clair. Terā rā, te ʻīrava e haʻapāpū mai te mea nei. Tout œil le verra. E ʻite te mata o te taʻatoʻa. Un peu plus loin, Matthieu dit ceci. E i muri mai, teie Mataio e faʻahiti nei. Au verset 30, toujours chapitre 24. I te ʻīrava 30 ra, i roto noa ia te pene 24. Alors le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. E reira e ʻite mai ai te tāpaʻo nō te Tamaiti a te taʻata i niʻa i te raʻi ra. Toutes les tribus de la terre se lamenteront. E reira te mau fētiʻi atoʻa o te fenua nei e ʻoto ai. Et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. ʻIa hiʻo rātou i te Tamaiti a te taʻata i te haereʻa mai nā niʻa i te raʻi, nā niʻa i te ata o te raʻi ra, mā te mana e te hanahana rahi. Oui, toutes les tribus de la terre verront le Christ venir sur les nuées avec puissance et une grande gloire. ʻOia mau e te mau hoa here, e ʻite te mau ʻōpū atoʻa o te fenua tō te Mesia hoʻiraʻa mai i roto i tōna huru fāito hanahana mau. Nous lisons au verset 31. E teie atoʻa tā tātou e taiʻo mai te ʻīrava 31. Il enverra ses anges avec la trompette retentissante. E nāna e tono mai tāna mau merahi mā te pū ʻoto rahi ra. Et ils rassembleront ses élus des quatre vents depuis une extrémité des cieux jusqu'à l'autre. E nā rātou e haʻaputu i tōna feiā māʻitihia ra, e nā ʻāpoʻo mataʻi e maha ra. Alors, pensez-vous, mes amis, que cet événement puisse passer inaperçu ? Terā rā e te mau hoa here, nehenehe ai tātou e tiʻaturi i te ʻohipa nei i te ʻitehia? Absolument pas. ʻEita roa atu. Te fētiʻi tā Doris e parau ra, ʻua tītau manihini māua ia, Tahiti nei te mau mahana, e faʻaea ʻōna i Marite, ʻua tītau māua iāna e haere mai, manaʻohia e haere mai te pō, ʻaita rā paʻi e haere mai, parau e haere mai ʻōna. Faʻaroʻo i tā tātou. Donc l'apôtre Jean, dans le livre de l'Apocalypse, dit, E te ʻāpōsetolo Ioane, i roto i tāna faʻahitiraʻa i te ʻApotarupo, teie tāna i parau. Donc, Apocalypse 1, verset 7. Tā tātou e nehenehe e taiʻo mai te ʻApotarupo, pene 1 ʻīrava 7. Il viendra avec les nuées. E hoʻi mai ʻoia i niʻa i te ata. Tout œil le verra. E ʻite te mau mata atoʻa iāna. Même ceux qui l'ont percé. ʻO rātou atoʻa ʻo tei pātia iāna. Mais nous reviendrons sur cette partie-là, sur cette déclaration lors d'une autre soirée. Terā rā e hoʻi mai tātou i niʻa i te faʻatiʻaraʻa nei, i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i mua. Donc, après avoir dit que le retour de Jésus se fera de façon visible pour tout le monde, I muri aʻe tōna faʻahitiraʻa, e teie hoʻiraʻa mai nei, e ʻitehia te taʻatoʻaraʻa o te taʻata, e ʻite matahia. Matthieu nous dit dans la suite du texte, E teie te faʻahitiraʻa a Mataio i roto i te pūʻoiraʻa nō te taiʻoraʻa nei. Ce qui se passera à ce moment-là. E ʻohipa e tupu i taua taime ra. Donc, Matthieu 25, versets 31 à 34. I roto i te pene 25, te ʻīrava 31 e tae atu i te 34. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire avec tous les anges, il s'assiera sur le trône de sa gloire. ʻIa tae mai rā te Tamaiti a te taʻata, mā tāna hanahana, e te mau merahi moʻa atoʻa ra, e reira ʻoia e pārahi ai i niʻa iho i tōna terōno hanahana. Toutes les nations seront assemblées devant lui. E haʻaputuhia tō te mau fenua atoʻa i mua iāna, i mua i tōna aro. Il séparera les uns d'avec les autres, comme le berger sépare les brebis d'avec les boucs. E nāna e faʻataʻa ia rātou mai te tiaʻi māmoe i faʻataʻa i te māmoe e te puaʻaniho. Et il mettra les brebis à sa droite et les boucs à sa gauche. E tuʻu ʻoia i te māmoe i tāna rima ʻatau, e te puaʻaniho i te rima ʻaui. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, E reira te ariʻi e parau ai i te feiā i te rima ʻatau. Venez, vous qui êtes bénis de mon Père, prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde. ʻA haere mai ʻoutou ʻo tei faʻaorahia e taʻu Metua, e pārahi i te pātireia i haʻapaʻohia nō ʻoutou mai te hāmaniraʻa mai o te fenua nei ra. Ce verset nous dit que quand le Christ reviendra, Te ʻīrava e haʻapāpū mai nei, ʻia hoʻi mai te Mesia. Le Christ séparera les hommes comme un berger sépare ses brebis. E māʻitihia te taʻata e te Mesia, mai tā te tiaʻi māmoe māʻiti i tāna māmoe. Il mettra les brebis, c'est-à-dire ceux qui seront jugés justes, à sa droite. E faʻataʻahia i te pae ʻatau te mau māmoe, ʻoia hoʻi rātou ʻo tei haʻaparautiʻahia. Et les boucs, ceux qui seront donc trouvés injustes, à sa gauche. E te mau puaʻaniho, ʻoia hoʻi ia ʻo tei ʻore haʻaparautiʻahia i te pae ʻaui. Il fera donc un tri. I te reira taime tē vai ra te hōʻē māʻitiraʻa faʻataʻaraʻa. Alors donc s'accomplira la promesse qu'il avait faite en disant, I reira e tupu ai te parau tāna i fafau mai na. Souvenez-vous, je m'en vais vous préparer une place. I te nā-ʻō-raʻa mai, haʻamanaʻo, tē haere nei au e faʻaineine i te hōʻē pārahiraʻa nō ʻoutou. Puis je reviendrai et je vous prendrai avec moi, I reira vau e hoʻi mai e rave atu ia ʻoutou i ʻōʻu ra. Afin que là où je suis, vous y soyez aussi. E te vāhi tei reira vau, tei reira atoʻa ʻoutou e vai ai. Et il invitera donc ceux qui seront à sa droite à prendre possession du royaume qu'il leur a préparé. I reira ʻoia e tītau manihini ai te mau taʻata atoʻa i tōna pae ʻatau, nō te tomoraʻa i roto i te pātireia o tāna i faʻaineine ātea mai nō rātou. Ensuite, Matthieu dit au verset 41, E i roto noa ia i te pene, te ʻīrava 41 ra, teie te faʻahitiraʻa. Il dira à ceux qui seront à sa gauche, Retirez-vous de moi, maudits, allez dans le feu éternel qui a été préparé pour le diable et pour ses anges. I reira ʻoia e parau ai i te rima ʻatau, e haere atu ʻoutou e te feiā faʻaʻinohia, i roto i te auahi pohe ʻore i haʻapaʻohia nō te tiaporo e tāna ra mau merahi. Donc à ce moment-là, il n'y aura que deux alternatives. I te reira taime, e piti anaʻe arataʻiraʻa. Être à la droite ou à la gauche de Christ. Te vairaʻa, te tiʻaraʻa i te pae ʻatau, ʻaore rā i te pae ʻaui o te Metia. La question est de savoir de quel côté serons-nous. Te uiraʻa, te ʻiteraʻa ia tei hea pae tātou e tiʻa ai. Mais avant de répondre à cette question, Hou aʻe rā tātou e pāhono i te uiraʻa nei. Nous devons comprendre que le projet de Dieu, c'est d'éradiquer le mal. E au ra tātou e māramarama maitaʻi i te ʻōpuaraʻa a te Atua, nō te nīnāroʻaraʻa ia te hara. De permettre à ceux qui lui sont fidèles ʻIa nehenehe te mau taʻata ʻo tei tiʻaturi iāna. de vivre dans un autre monde ʻIa ora rātou i te hōʻē ao faʻaʻāpīhia. et de faire en sorte que la situation dans laquelle nous sommes aujourd'hui ne se reproduise plus. ʻIa ʻore te ora e orahia nei tātou i teie nei, ʻia tupu faʻahou. Écoutons donc en quels termes Dieu a annoncé ce projet par la bouche du prophète Ésaïe. Teie nei, hiʻo mai na tātou i te faʻaararaʻahia mai te ʻōpuaraʻa tā te Atua, nā roto i te pāpaʻiraʻa a Itaia. Ésaïe 65, versets 17 à 25. I roto i te pene 65, te ʻīrava 17 ra e tae atu i te 25. Car je vais créer de nouveaux cieux et une nouvelle terre. Inaha, tē hāmani nei i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī. On ne se rappellera plus les choses passées. E ʻore hoʻi tei mūtaʻa ihora e manaʻohia. Elles ne reviendront plus à l'esprit. E ʻore e faʻatupu faʻahouhia i roto i te ʻāʻau. Réjouissez-vous plutôt et soyez à toujours dans l'allégresse. E ʻoaʻoa rā ʻoutou, ʻouʻa noa i te ʻoaʻoa e a muri noa atu. À cause de ce que je vais créer, car je vais créer Jérusalem pour l'allégresse et son peuple pour la joie. I tāʻu e rave nei, inaha hoʻi, tē faʻariro nei au ia Ierutarema ei ʻouʻaʻuaraʻa, e tōna ra taʻata ei ʻoaʻoaraʻa. Je ferai de Jérusalem mon allégresse et de mon peuple ma joie. On n'y entendra plus le bruit de pleurs et le bruit des cris. E pōpōhia au ia Ierutarema, e ʻoaʻoa vau i tōʻu ra mau taʻata, e ʻore hoʻi e ʻite faʻahouhia i reira te reo ʻoto e te reo auē. Il n'y aura plus ni enfant ni vieillard qui n'accomplisse leur jour. E ʻore roa e ʻitea te ʻaruʻaru, i mure hoʻi te ahi i reira, e te taʻata paʻari, ʻaore i hope maitaʻi tōna puʻe mahana. Car celui qui mourra à 100 ans sera jeune, et le pécheur âgé de 100 ans sera maudit. E tei te pohe, i te 100raʻa o te pohe, e pohe ai ra, e parauhia ia ʻo te tamariʻi iti, e te taʻata rave hara, tei tae i te matahiti 100 ra, e parauhia ia e ʻo te tuhuhia. Ils bâtiront des maisons et les habiteront. Ils planteront des vignes et en mangeront le fruit. E patu rātou i te fare, e nā rātou iho e pārahi, e nā rātou e tanu i te ʻō vine, e ʻamu ai i te māʻa i reira. Ils ne bâtiront pas des maisons pour qu'un autre les habite. E ʻore rātou e patu i nā vetahi ʻē e pārahi. Ils ne planteront pas des vignes pour qu'un autre en mange le fruit. E ʻore rātou e tanu, e nā vetahi ʻē e ʻamu. Car les jours de mon peuple seront comme les jours des arbres. Mai te mahana o te rāʻau ra, mai te mau mahana o tōʻu ra mau taʻata. Et mes élus jouiront de l'œuvre de leurs mains. E vai taiʻata te aho o tōʻu ra feiā i māʻitihia i tō te mau mea tā rātou i hāmani. Ils ne travailleront pas en vain. ʻEita rātou e rave mā te ʻore e hotu. Ils n'auront pas des enfants pour les voir périr. ʻEita rātou e tō mai te tamariʻi nō te hiʻoraʻa ia rātou ʻia pohe. Car ils formeront une race bénie de l'Éternel et leurs enfants seront avec eux. Nō te mea teie nūnaʻa ʻāpī, nūnaʻa māʻitihia e te Atua, haʻamaitaʻihia, e tā rātou mau tamariʻi, tei tō rātou ia pae. Avant qu'ils m'invoquent, je répondrai. Avant qu'ils aient cessé de parler, j'exaucerai. Hou rātou e tiʻaoro mai iāʻu, e pāhono ai rātou. Hou rātou e faʻaea i te parau, ʻua hoʻi tāʻu pāhonoraʻa. Le loup et l'agneau paîtront ensemble. Te ruto e te ʻarenio ʻua ʻāmui noa ia rāua i te ʻamuraʻa i te māʻa. Le lion, comme le bœuf, mangera de la paille. Te riona e te puaʻatoro e ʻamu ia i te ʻaihere. Et le serpent aura la poussière pour nourriture. E te ʻōfī te repo fenua ia tāna māʻa. Il ne se fera ni tort ni dommage sur toute ma montagne sainte, dit l'Éternel. E ʻore roa rātou e hāmani ʻino i te tahi i te tahi i niʻa i tōʻu mouʻa moʻa ra, te reo ia o Iehova. Voilà ce qui nous attend, mes amis. Terā te mea e tiʻa mai ra ia tātou, e te mau hoa here. Il faut pour cela que le mal soit définitivement éliminé. Terā rā, nō te tauʻaraʻahia teie vahine, e au te hara ʻia nīnā-roa-hia. Y compris l'auteur du mal, Satan, le diable. E tae atu i te fatu nō te hara, ʻoia hoʻi ʻo Tātane te tiaporo. Nous comprenons bien qu'un événement de cette ampleur, donc, ne peut pas se produire. Terā rā, ʻua ʻite tātou i te huru tupuraʻa ʻohipa nei, eʻita ʻōna e nehenehe e tupu noa mai terā. Sans une destruction totale de tout ce qui existe actuellement. Mā te ʻore e haʻamouhia te mau mea tā tātou e ʻite ra, ʻoia hoʻi te vāhi i reira te hara te vai ra. Tout ce qui peut nous rappeler le passé Te mau mea atoʻa e nehenehe e faʻahiroʻa mai ia tātou i te oraraʻa i mūtaʻa ra. Va disparaître. Haʻamou-roa-hia ia. Et cela, l'apôtre Pierre nous le dit dans 2 Pierre 3, verset 10. Te haʻapāpūraʻa e hōroʻahia mai ra e te ʻāpōsetolo Paulo, tā tātou nei e taiʻo mai i Petero, i Petero 2, pene 3 ʻīrava 10. Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. E tae mai ra te mahana o te Fatu ra mai te ʻeiā. En ce jour, les cieux passeront avec fracas. I te ruʻi ra e peʻe atu ai teie nei raʻi mā te haruru rahi. Les éléments embrasés se dissoudront et la terre, avec les œuvres qu'elle renferme, sera consumée. E mou hoʻi te mau mea riʻi tumu i te veʻaveʻa rahi, e te fenua hoʻi, i te mau ʻohipa i niʻa iho, e pau ia i te auahi. De quel côté serez-vous ce jour-là ? Te uiraʻa, tei te hea pae tātou i taua mahana ra? La première venue de Jésus avait été annoncée pendant des générations. I te roaraʻa nō te uʻi, ʻua faʻaarahia mai na te haere mātāmuaraʻa mai te Mesia. Et pourtant, quand il est venu, la plus grande partie du peuple a été pris au dépourvu. Terā rā, i te taime ʻoia i fā mai ai, te rahiraʻa o te taʻata ʻaita i ineine. Il en sera de même pour sa seconde venue. ʻOia atoʻa ia te parau nō te piti o tōna hoʻiraʻa mai. En dépit de toutes les informations, de toutes les indications, Noa atu te mau faʻaararaʻa e faʻaʻitehia ra, te mau tāpaʻo e hōroʻahia mai ra. De tout ce qui peut pousser l'homme à croire en cet événement et à s'y préparer, Te mau mea atoʻa e faʻaineinehia mai nō te tūraʻi i te taʻata i te faʻaineineraʻa iāna. Mau mea e faʻaʻitehia nō te tūraʻiraʻa i te taʻata i te faʻaineineraʻa iāna nō taua mahana ra. Nous savons que ce qui s'est passé à l'époque de Noé et de Sodome risque de se reproduire. Haʻamanaʻo tātou i te ʻohipa tā tātou i ʻite mai nei i te anotau Noa, e te anotau Totoma, Tomora, e nehenehe te ʻohipa e tupu faʻahou. Dans 2 Pierre 3, versets 3 à 11, I roto i te Petero 2, pene 3 mai te ʻīrava 3 e tae atu i te 11. Voici ce que Pierre nous dit. Teie te faʻahitiraʻa a Petero. Enseignés par vos apôtres, sachant avant tout que dans les derniers jours il viendra des moqueurs avec leurs railleries, marchant sur leur propre convoitise, et disant : Où est la promesse de son avènement ? Car depuis que les pères sont morts, tout demeure comme dès le commencement de la création. Ils veulent ignorer en effet que des cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu, et de même qu'une terre tirée de l'eau et formée au moyen de l'eau. ʻO tei haʻapiʻihia atoʻa e mātou i te mau ʻāpōsetolo ra, a te Fatu, ʻia ʻite rā ʻoutou i teie, ʻia tae i te mau mahana hopeʻa ra, e ʻitea mai e te feiā tāhitohito, e te haʻapaʻoraʻa i tō rātou iho hinaʻaro, e te parauraʻa mai ē, tei hea te haereʻa mai nōna i parauhia mai ra? Tē vai noa nei ā, e hoʻi te mau mea atoʻa, mai te taʻotoraʻa mai o te feiā metua ra, mai te hāmaniraʻa mai i te mātāmuaraʻa ra, nā tātou e taiʻo mai te toeʻa. Toujours dans 2 Pierre chapitre 3, versets 6 à E taiʻo mai tātou i te pōʻi nō te taiʻoraʻa mai, mai te ʻīrava 6 tae atu i te 11. Et que par ces choses le monde d'alors périt submergé par l'eau. I pohe ai te reira, e pohe ai te te reira fenua i te nīnāraʻahia e te miti. Tandis que par la même parole, les cieux et la terre d'à présent ʻĀreʻa te raʻi e te fenua, e vai nei tē tāpeʻahia nei ia e taua parau ra, nō te auahi. Sont gardés et réservés pour le feu, pour le jour du jugement et de la ruine des hommes impies. ʻIa tae i te mahana haʻavāraʻa ra, i te poheraʻa o te feiā pāiti ʻore ra. Mais il est une chose, bien-aimés, que vous ne devez pas ignorer. ʻEiaha na ʻia moʻe ia ʻoutou teie nei parau, teie nei parau iti, e ʻamu here. C'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans. Hōʻē hete i te Fatu te mahana hōʻē. Et 1000 ans sont comme un jour. E te matahiti hōʻē, e tauatini ra ia, e te matahiti hōʻē, tauatini ra. Hōʻē hete ia, e te mahana hōʻē. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de sa promesse, comme quelques-uns le croient. ʻAita te Fatu e haʻamarirau nei i te haʻatupuraʻa i tāna parau fafau mai tā vetahi e tiʻaturi nei. Mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse. Teie rā e faʻaʻoromaʻi nei, faʻaʻoromaʻi mai nei tātou tātaʻitahi, nō te mea ʻaita ʻōna hinaʻaro i te hōʻē o tātou ʻia pohe. Mais voulant que tous arrivent à la repentance. ʻUa hinaʻaro rā ʻia haere te taʻatoʻaraʻa i roto i te tātarahaparaʻa. Le jour du Seigneur viendra comme un voleur en ce jour. E hoʻi mai, e tae mai te mahana o te Fatu, mai te ʻīā. Les cieux passeront avec fracas. E tupu ʻāueueraʻa i roto i te raʻi. Les éléments embrasés se dissoudront. E te mau mea atoʻa i tuʻuhia i roto i te auahi, e ʻore ia rātou. Et la terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. E te fenua atoʻa, e te mau ʻohipa atoʻa i niʻa iho, e nīnarohia e te auahi. Puisque donc toutes ces choses doivent se dissoudre, Nō te mea hoʻi te mau mea atoʻa tā tātou e ʻite nei e ʻore tōna parau. Quelles ne doivent pas être la sainteté de votre conduite et de votre piété. E aha ia te parau nō tō tātou haʻamoʻaraʻa ia tātou e te oraraʻa, i te oraraʻa pāiti. Chers amis, de quel côté serez-vous ? Mau hoa here, tei te hea pae tātou i te vairaʻa, e tiʻa ai. La réponse dépend du choix que vous ferez maintenant. Pāhonoraʻa tā tātou e hōroʻa, tei tā tātou ia māʻitiraʻa e faʻaoti i teie mahana nei. Soit vous prendrez au sérieux l'approche de cet événement, E rave tātou, e ara tātou i te parau nō teie ʻohipa e fā mai nei i mua. Soit vous n'y croirez pas. ʻAore rā, e tuʻu tātou i te parau tītī, ʻaita tātou hinaʻaro e tiʻaturi. Vous ne vous moquerez peut-être pas des hommes comme les hommes à l'époque de Noé. ʻEita paha ʻoutou e ʻere i te taʻata mai te anotau Noa ra. Mais vous risquez de rester indifférents. E nehenehe rā ʻoutou e haʻafaufaʻa ʻore i te parau e parauhia ra. Mais permettez-moi de vous dire que vous y croyez ou pas, Terā rā, vaiiho mai ʻoutou ia e parau atu ia tātou, te tiʻaturi tātou, e te ʻore e tiʻaturi. Cela ne va rien changer au fait que Jésus reviendra. ʻEita te ʻohipa nei e taui i te hoʻiraʻa mai te Mesia, e hoʻi mai ia ʻoia. Mais votre choix peut tout changer pour vous. Nō ʻoutou rā, nā tā ʻoutou māʻitiraʻa e taui i tō ʻoutou parau, e faʻaoti i tō ʻoutou parau. Alors, combien parmi vous ce soir veulent prendre au sérieux la prophétie et se préparer en vue du prochain retour de Jésus ? E hia i roto ia tātou i teie pō nei, e hinaʻaro e tāpeʻa i te parau i tō tātou ʻāʻau nō te faʻaʻite ia tātou i te hoʻiraʻa mai te Mesia? E nehenehe e faʻaʻite mai te mau. Je le veux. ʻUa faʻaoti au, e fāriʻi au i te parau nei. Je le souhaite pour chacun d'entre nous. Tāʻu atoʻa e hinaʻaro ra nō tātou tātaʻitahi. Je vous remercie. Māuruuru maitaʻi.